Ya, navindray koa zegny atsika mety gaga anao zao teo nagnino vidéo ty zegny nataoko somary naizikiziky. Anto zegny zaha zegny kinde nataoko izy ty safa i raha ty zegny natao ho an'olo zay mitady fo, zay mitady mahita, zay manomboka ambaravaragna misy manokatra zegny ny tragno. Donc zegny navy za zao ty zegny anokatra tragnonao na koa hoe anao mitady nahita ke no niantso zay zegny tsy tokony qualité-ny vidéo ty zegny ny raha tegna vakianao aloha fa ny raha azo avy akao vidéo ty zegny safe atsika niany zegny atsika ikoragna makasiky ny vola zegny raha koragnintsika agnatin'ny vidéo ty ato zegny. Karakory anao tsy mila vola izy ka mila vola anao sefa zay amoy lambany ao e avy eo zegny raha say amin'ny namanao agny na araiky na roa na telo amin'ny namanao agny raha hazaventsika ty fa i raha ty zegny tsara ho fantatra atsika jiaby miaigny amin'ny fiainagna andavanandro. Aoa izy ka vognony tsara baka anao zao ty zegny taoko fa tokony ho stylo zegny avy eo kahie zegny marikitra anao. Ino ma ny antony zegny? Ny antony zegny izay zegny mahatonga anao izy tamin'ny anao nandeha ta l'école na soa anao zao ty zegny mbala l'école na soa anao zao ty zegny misy raha ianaranao zegny karakory tsy manoratra anao. Taoko fa manoratra zegny anao donc zegny tokony soratanao zegny raha ty fa tsy olo jiaby tegna azavy raha ty aminao. Misy vidéo zegny nazavaiko taloha tary hoe misy monde efatra zegny tsara ho fantatra atsika miaigny na koa hoe karakory zegny andeha agnatsarana ao ny vokatra misy zegny fa izy eto zegny ataontsika tonga de hoe mazava tsara hoe ara-bola tonga de vola safe raha ny question ara-bola zegny somary manahiragna olo raha zegny maro olo sahiragna agnatin'ny raha zegny. Ke izy koa zegny tsy voareglenao raha azavaiko niany ty zegny aza gaga zegny anao fa anao miresitro agnatinao fonao miresitro agnatinao fonao fôtony i raha ty zegny midépara amin'ny partie inconscient le tsitsilonagna zegny tsy aboenao zegny le raha nefa anao tsy aboy tsitsilonagna mihitsy anao ara-bola izy ino mi raha io zegny émotion. Le monde nazavaiko tary zegny misy ny monde mental, misy ny monde spirituel, misy ny monde émotionnel ary misy koa zegny ny monde physique zegny fa izy eto zegny monde émotionnel zegny koragnitsika niany monde émotionnel amin'ny ara-bola zegny monde émotionnel amin'ny ara-bola zegny. Izy ka mbala mila vola anao seva commentaire ambany ao hoe ndao tsika le monde émotionnel zegny azaventsika eto amin'ny ara-bola zegny safe i raha zay zegny tsy hita maso émotion tsy hita maso efa tonga de action tsabonao avy eo hita safe i raha zegny miava agnatin'ny aintsika igny raha zegny. Donc zegny izy koa anao zao ty zegny nampiasa vola na hoe nisy raha nitsabonao ara-bola zegny tsy naomby anao tamy raha igny de karakory zegny karakory zegny émotionnao karakory émotionnao nisy raha raiky zegny nitsabonao na hoe nisy raha raiky ngitrikitrenao ara-bola naty volanao karakory zegny somary mararirary zegny raha ohatra ka tsy hainao aminay zegny miregle émotion amin'ny fotoana igny zegny igny le manimba émotion safe ny émotion zegny io natao hoe misy émotion zegny feeling émotion miteraka vibration ary ny raha jiaby zegny vita à partir na énergie raha jiaby
zay zegny mahatonga ny olo misy raha ty zegny automatique mifagnatogno fo. Mifagnatogno fo olo misy raha ty safe zegny mety boaka monde physique zegny na hoe tragno tsaratsara na koa hoe tôbily samy tsaratsara na koa hoe samy mitenginy moto na koa hoe samy mitenginy bisikilety. Donc zegny ny olo mitenginy moto zegny automatique managna camarade olo mitenginy moto zegny tegna tiana atao camarade. Ny olo mitondra bisikilety zegny moramora kokoa aminazy zegny managna camarade olo mitondra bisikilety. Ny olo mitondra 4x4 zegny moramora aminazy zegny lasa camarade ny olo mitondra 4x4 zegny. Safe vokatry raha ty zegny i raha zegny. Fôdintsika koragna émotion. Tamin'ny fotoana nanao nampiasa vola zegny naty vola igny karakory émotionnao. Ary tamin'ny fotoana nanao nahazo ndraiky ka zegny rotra ka zegny izy nampiasa vola na omby zegny karakory ndraiky ka zegny émotionnao fotoana. Nampiasa ndraiky anao na omby anao karakory zegny émotionnao. Donc zegny ny raha tegna koragnitsika amin'ny vidéo niany zegny momba émotion zegny tokony ho tsapanao zegny mirégler émotionnao. Raha ohatra zegny nampiasa vola anao nahazo na koa hoe nampiasa vola anao naty vola zegny tokony ho hainao zegny mirégler émotionnao zegny. Izy ka hainao zegny mitery émotionnao hoe un jour zegny vola nampiasaiko mbala impody aminaha fo izy na dia very loso agny. Izy ka hainao zegny mirégler raha zegny avy ato hoe amin'ny subconscious mandinao ato de na koa hoe amin'ny vatagnanao zegny tsy misantira marary tsy manehy koeky zegny anao fa hoe fomban-draha maty vola fomban-draha na agny misy olo maty 5 millions misy olo maty 10 millions 20 millions 100 millions fomban-draha i raha izy ka hainao zegny mirégler émotionnao amin'ny fotoana zay de mbala mampiasa fo zegny anao. Izy ka mbala mila anao mbala mampiasa fo anao amin'ny ara-bola zegny mety ho takatranao fo zegny tanjonao. Ataoko zegny azonao tsara zegny ino raha nazavaiko teo igny. Izy ka mbala mila fagnazavagna bebe kokoa zegny anao izy koa anao zao ty zegny amin'ny Facebook za zegny toujours magnambela vidéo koa zegny za ary amin'ny YouTube ary. Aveo zegny za toujours mizara fo zegny lien ambany ao zegny ientinao zegny itakatra tanjognanao malakilaky zegny fa raha io zegny amin'ny tenin'ny anglais azagaganao i raha izy ka amin'ny tenin'ny anglais safe i raha zay zegny amintsika Madagascar eto somary manahiragna hely fa izy ka tegna intéressé zegny anao magnatonga olo araiky zegny anao mahay mitenin'ny anglais de agnotonia izy hoe ino midikany lien ambany ty hoe de zazava ao fo zegny mety aminao. Aveo zegny faramparany remarque kely zegny tsara kokoa zegny ny ahaizanao hoe karakory zegny le feeling anagnanao amin'izy io ty zegny de amin'ny feeling zegny miasa safe ny feeling zegny raha jiaby feeling izy ka azonao zegny ny feeling raha jiaby de ho mety zegny fiaignanao. Taperitsika io ny vidéo amin'ny magnaraka tsy magnano misimisy mbala namanao tery ty tanty zay ary fa amin'ny magnaraka koa zegny atsika magnazava mahakasiky ny fahainao zegny.